avepin pen ajok humni asati dumper a-truck kachingnang. Kardom, neli Birta Live thanpangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. Patumi aningve KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa sangti kepon a-truck along tipi challan kelang kacharidun. Sonsi patuve ajo porphai hini malom KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa kapinkhatpon pen sangti keponbom a-truck tin along aron choklim doma avema pu kelangponbom ahut Longnit ahithi adunghet along dumper truck humni vangbom ahut khangdunsi karjupon ahut driver pen thangnat alo chepaklangpon thekthedet ajok Manja ingnam raikom saikhi atumsi cheparidengpon. Pusonsi KAAC Forest Board Chairman Sarthe Kramsa pen kaningjepon alam le arjupon thusinang. Phuloni pen Pinchong Rongpi report. Alam ma lapu le di, mane Karbi Anglong along la sangti alam ke bang penang do, lake non puchot la phrang phrang pen ta lasonsi ake-ong ake-ong aphrang phrang aningkan pen ta, ajir ding klui klui aningkan pen ta lason la sangti alam ke bang penang do. Lasi ahok alam abang ke lalo sangti a-revenue ko-an ma council along kelong nangji aphrang phrang pen ta. Ahok pudamlo pulote 30% anta longle. Pudamlo pulote a-revenue ahokpet alam ma. Lasi neli chairman la, Forest Board Chairman longdet pen laso abang mathadamlo abang check pamene ilitum Karbi Anglong a-resource lapen Karbi Anglong a-revenue abang ke mane phalangno nangne. Ha, lasi labang ke ilitum council along vangvek nangji pu ajoine si neli laso bostu abang kabor-i pon do, lasi neli chairman mandet pen ke ajo phirlo pusitame, lason checking tame doponbomlo. Thik son dak thaksi nongve pusitame longponlo. Mane, baji, tarik 12 pen ajo, tarik 11 ra ajo, kalo baji 11 pen neli nangbarlo, lasonsi nangribom, nangcheckbom, nangcheckbom pen non ladak pini ajo non jirlo aporlo, baji 2 pleng, baji 1 pen baji 2 plengtanglo non. Lasi pini an tarik 12 thulo nongve, non abang ke adap. Ason manthudetlo. Tarik 11 manthudetlo. Lasi non gari humni humthom lapuson ko-an ajo phirlo angbong pusitame latum gari kasolai sangti kepon agari ta kagos nangchepaklang thekthe, department ahin pen non forest asaikhi atum check ponlo. So, alanglitum alu nangchepaklang thekthelang non anta. Lasi lason dokokji pu mathaponsi ahok alam abang ke neli ajo phirlo pusitame kevanglo. Lasi laso aputhak abang ke forest aron ateng pen alanglitum aphan lake action abang enpon, kadokave fine sign enponpo, laso abang ke lake department. Nangli ahin pen labangso gari